Belki o yüzden öksürük yok. Her gün yağmur yağar inşallah. Her gece. Bu kadar erken mi ya? Ay, hava karanlık. Allah Allah. Terminal dağılıyor. Burada birazdan servis terminali paydos etti. Ve Kurtepe'yi bu saatte bu arada üçüncü yudumda saat falan fark etmez. Kendimizi göstereceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunlar güçlü. Kabul edelim. Böyle burada cirit atanları doğum hastanesinin içinde de gördük. Biz orada hayvan besleyeceğiz. Burası bizim. Buraya sıçtık gibi oraya da sıçacağız. Varız. Birkaç tanesini gördüm orada. Önce parkta ediyorlar, sonra orada. Hatta belki önce orada, sonra parkta. Güle güle. Havlamasınlar. Memnuniyet. Çekemedik. İki şiddetli bir kısa. Adamın düşüncelerini okurum. Ya ben her zaman hava aydınlanınca biraz zaman geçince geliyorum. Bu balkona beni çekiyor. Şimdi karanlıkta geliyorum. Yine balkonda tesadüfe bak. Yine benim hakkımda söyleyecek. Suçlu o. Tam geldiğim belediye başkanının hayvan sokmayın dediği parkta gezdirirken apartman girişinden çıkacağı tuttu. Adliyeye, hastaneye gideceği tuttu. Tesadüfe bak. Galiba bana sakin ediyor buyursun. Köpeğimle bana. Uslu köpeğine bir işaret veriyorum, etrafında koşturuyor, saldıracakmış gibi yanına geliyor, kaçıyor. Kaç dakika videomda. Fakat ses çıkarmıyor. Havlamıyor. Şimdi havlayacağı tuttu birkaç kez. Geldiğim gün sıkıştı tesadüfen. Apartmanın karşısına sıçtı. Kaldırmadan gittik. Peşinden koşturduk. Üstüne yürüdük.
Göbeğimizi dayattık göbeğine. Büfedeki şeytanın yaptığı gibi. Ona ne oldu be? Neden o değişti hayvanat Zeynep'le? Başına bir şey gelmedi inşallah. Evet, o büfe hangi? Nereye bağlı? Arkadaki boş arazi kedi barınağı yetiştirme yuvası gibi bağlı olduğu vakıfa mı bağlı? Aynı vakıf mı? Hangi cemiyet? Yaşam alanlarına yollar, binalar, hastaneler, parklar, mezarlıklar yaptırdınız. O şeyler olmadan tek bir tane yoktu. Fakat yaşam alanlarına yaptırdınız ve işgal ettiniz. Yaşam alanlarına metroları yaptırdınız. Şimdi tünellere kadar yaşam alanları. Kaşın babam kaşın dök. Zonos ve uyuzu yaptıkları bu. Yine beni söylettiğin kurt köpekli. Yaşam alanlarınızı işgal ettikleri belli. Bir bina yapsınlar. İnşaatın içi. Oraya hemen damlıyorlar. Çete halinde. Dilsiz kullar oldukları için söyleyemiyorlar. Hey durun, binayı yapmayın, yaşam alanımız buraya yapıyorsunuz. O zaman biz de sizin bina harcınıza, çimentonuza sıçarız babam, sıçarız. Onu döşersiniz binalara. Çünkü o parazitler senelerce yaşıyor. Ondan sonra o tabii ki tabiat gereği yürüyorlar. Ebediyen binada parazit. Evet, hayvan severler. Bu açıklama kim tarafından söyletildiği belli. Şükranlarınızı gösterin o köpekliğe. Çayım bitti, ışıklar söndü. Mucize gibi tek bir tane uçan maymun. Bu narsizm araştıran bilim adamları yanlış isim koymuş be. Uçan maymun diye maymunlara hakaret. Uçan köpek kedi olmalı. Sigaramızı yakıyoruz. Postacı kar yağmur dinlemez. Çünkü köşede sokak hayvanı da belirlendi. Yağmur kar dinlemez. Hayvanat Zeynep'in şurada gidiyor. Yetiştirdiği bok çiş için kullandığı nanik için, güç gösterisi için ve onlar için para dilendiği, kim bilir kaç tane daire üstüne. Holding kurmadı mı hala? Hepsi kalktığı servis, sen işbaşı yapmayacak mı? İstediğim zaman servisi yok. Hadi be. Hadi kuşlar, sigaram bitmeden sizi görelim. Nerede kaldınız? Daha uyanmadınız. O beni duydu, kalkıyor.
uçan türbanlıyı bekliyormuş. Hiç fark etmedi. Geceleri falan görmüyoruz. İlluminati, kaçakları, maçakları bilmem. Pislikleri kesildiğinden beri her yer yeşil oldu. Kuşları gelmiyor nedense. Yemler orada. Sonra yerler. Sigaram bitti, kapatıyoruz. Hayırlı sabahlar. Hayırlı işler.